we're going to the New Testament. Alors, on va au Nouveau Testament, We're going to 2 Peter, Pierre 2, chapter 1. chapitre 1. Are we there? So we're going to read from verse 2. Alors, on va lire à partir du verset 2. It says, "Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord." Que la grâce et la paix vous soient accordées avec abondance par la vraie connaissance de Dieu et de Jésus notre Seigneur. Grace and peace be multiplied to you. Grâce et paix vous soient accordées avec abondance. Is it because the grace was not enough that he's multiplying it? Est-ce que c'est parce que la grâce n'est pas suffisante qu'il la multiplie? No. It says, No. "Grace and peace be multiplied to you what? In the knowledge of God." Non, ça dit que la grâce et la paix vous soient accordées avec abondance. En quoi? Par la vraie connaissance de Dieu. The more we know God, Le plus on connaît Dieu, the grace that he has given us becomes larger. We're able to tap more into his grace. la grâce qu'il nous a déjà remise devient plus grande parce qu'on peut y accéder à sa grâce. The more we know God, the more we are able to absorb that peace and walk in that peace that he has given us. Le plus qu'on connaît Dieu, le plus qu'on peut marcher dans cette paix, dans cette grâce qu'il nous a accordée. My faith in God has increased not because God has become bigger, but because I'm beginning to see him more and more as he is. He's always the same. Ma foi en Dieu a grandi, pas parce que je commence à voir Dieu étant plus grand, parce qu'il est toujours pareil, mais parce que je marche à l'intérieur de ceci, dans la connaissance de Dieu. Okay, I'll repeat that one. Okay. Okay. My faith in God has increased, not because God has increased. Mais connaissance de Dieu n'a pas grandi parce que Dieu, la Non. connaissance de Dieu n'est pas My faith has increased. ma foi en Dieu est plus grande, pas parce que Dieu est devenu plus grand, Not because he has increased. pas parce qu'il est devenu plus He's grand, always the same. il est toujours pareil. But I'm seeing him bigger because the more I walk with him, the more I see more of him. Mais je le vois plus grand parce que le plus que je marche avec lui, le plus que je vois de lui. Amen? Amen. So I'm seeing the multiplication of God's goodness, not because he's multiplying, because he's already given me all. Alors je vois cette multiplication de Dieu, pas parce qu'il multiplie, parce qu'il a déjà tout remis. But the more we know him, the more we're able to tap into that mercy, that grace, that goodness that he's given us. Mais le plus qu'on connaît notre Dieu, le plus on arrive à accéder à cette grâce, à cette merci qu'il nous a remis. So this was Peter writing to other believers saying, "Grace and peace be multiplied to you." Alors c'est Pierre qui dit que la grâce et la grâce et la paix vous soient multipliées. So today I'm giving you that same message. Grace and peace be multiplied to you. Alors aujourd'hui, je vous donne ce même message, que la grâce et la paix vous soient multipliées. How? Comment? In the knowledge of God. Dans la connaissance de Dieu. Desire to know more of God. Désirez le connaître encore plus. The more you know him, the more you get amazed, like, wow, the less you are to doubt him. Le plus vous le connaissez, le plus vous allez être, wow, vous le doutez encore moins. The more you know how much he loves you, the more you're like, wow, I want to be closer and closer to this God. He loves me too much for me to ignore. Le plus que vous connaissez son amour, le plus vous allez vouloir être près de lui, vous allez être incroyablement surpris parce qu'il vous aime tellement. He says, knowledge of God and of Jesus our Lord. Ça dit la connaissance de Dieu et Jésus notre Seigneur. And our knowledge of Jesus is him stepping down from his kingdom into our kingdom to die for you and me. Et la connaissance de Jésus, c'est de connaître le fait qu'il est passé d'en haut et il est descendu en bas. Il est mort pour nous tous. As we know of the sacrifice, the great sacrifice that Jesus made for us, Comme nous connaissons, nous apprenons le grand sacrifice que Jésus a fait pour nous tous. we are more and more established in our calling as children of God. Nous sommes de plus en plus établis dans l'appel des enfants du Seigneur. We begin to have more and more confidence in who we are.
nous avons de plus en plus de confiance en qui nous sommes. We begin to walk more in the blessings of God. Et nous commençons à marcher dans les bénédictions du Seigneur. We'll stop saying, God, please bless me, and say, Lord, thank you for the blessing. À ce moment-là, on arrête de dire Seigneur, bénis-moi, s'il vous plaît. Mais non, au contraire, là, on marche dans ces bénédictions. Because we begin to realize that, you know what, He's not holding anything back. He's not like waiting to see if you're good enough, I'll give you that. No! Car là, à ce moment-là, on réalise qu'il n'a rien gardé pour lui-même, qu'il nous a tout donné, et là, on peut marcher à l'intérieur. When I was growing up, I had a different impression of God. Quand je grandissais, j'avais une impression totalement différente. You know, waiting to see me make a mistake and He marks it. Okay, that's that. Oh, you made this many mistakes. Je croyais qu'il attendait que je fasse des erreurs pour qu'il puisse noter toutes les erreurs que je faisais. It's almost like this strict father waiting with a cane to punish. Alors, un peu comme l'impression d'un père très qui punit, qui est très rigide, qui attend de punir. So you dare not. Alors, on n'ose pas rien faire. But no, Non, that is not the kind of father we have in God. ce n'est pas le genre de père que nous avons en Dieu. He knows our faults. Il connaît nos erreurs. He came down whilst we were still sinners. Il est descendu pour nous tous lorsqu'on était encore des pécheurs. Well, we couldn't help it. Lorsqu'on ne pouvait pas faire autrement. Well, there was nothing we could do to be good enough to even mention His name. Parce qu'il n'y avait même pas moyen qu'on puisse prononcer son nom, parce qu'on n'était même pas assez bon à ce moment-là. He came for us. Il est venu pour nous tous. He went through a whole lot and died for you and me. Il est passé à travers plein de choses. Il est mort pour vous et moi. Amen. Amen. As we get to know more and more of that love that He has given us, Comme on apprend à connaître cet amour qu'il nous a remis, we are able to rest in His grace. on peut se reposer, trouver le repos dans sa grâce. We are able to walk confidently in that grace. Et on peut marcher confortablement dans cette And we grâce. do not take that grace for granted. Mais on ne prend jamais cette grâce pour acquis. If someone takes grace for granted, it means they don't understand that which Christ stands for. Alors, si quelqu'un prend la grâce pour acquis, ça veut dire qu'on n'accepte pas, on ne comprend pas pourquoi il est mort. Amen? Amen. And in verse 3, He continues to say, Et dans as His divine power has given to us all things pertaining to life and godliness, again, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Alors, dans le verset 3, ça dit « Par cette divine puissance, le Seigneur nous a donné tout ce qui nous est nécessaire pour vivre dans l'attachement à Dieu et nous a fait connaître celui qui nous a appelés à participer à sa propre gloire et en son œuvre merveilleuse. » Amen? His divine power. Cette puissance divine. His divine power has given us what? Alors, cette puissance divine nous a donné quoi? Some of the things we need today and a little bit of what we need tomorrow. Quelques-unes des choses qu'on a besoin aujourd'hui et peut-être celles de demain. And then if by next week God still has something in His resource, He might give us some. Et peut-être la semaine prochaine, s'il en reste, il va peut-être nous en donner. No. Non. He says His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness. Non, car ça dit par sa divine puissance, le Seigneur nous a donné tout ce qui nous est nécessaire pour vivre dans l'attachement à Dieu. That divine power is, the original word is endunamis. Alors la puissance divine, le mot original est endunamis. It's talking about the miracle working power of God. Ça parle d'un pouvoir miraculeux de Dieu. The awesome, indescribable power of God. Cette grandeur qu'on ne peut décrire, le pouvoir de Dieu. So there are things that sometimes we cannot get our brain to understand about how did God, there's some things you cannot understand, you just have to accept it by faith. He says, according to His divine power, He's giving you all things. Alors parfois il y a des choses qu'on n'arrive pas à comprendre, mais il faut juste accepter par la foi qu'il nous a donné toute sa divine puissance. We can describe God's miraculous power in different ways. Alors on peut décrire son pouvoir miraculeux de plusieurs façons. Yes, and they will all add up to God's miraculous power. Et oui, tout ça c'est un portrait global de tout son pouvoir. But if everybody in the world put their own definition to God's miraculous power and we put it all together, Mais même si tout le monde mettait son image de son pouvoir miraculeux et on mettait tout ceci ensemble, it still won't even give you an iota of understanding God's miraculous power. We still can't get the whole comprehension of what His miraculous power is. et même à ce point, ça ne nous donnerait même pas une idée de son pouvoir miraculeux. Because it's beyond our comprehension. Car ça dépasse notre compréhension. Beyond.
par-dessus notre compréhension. That's why the world is still in science, is still trying to prove different things, and the more they go, the more they prove God. Alors, c'est pour ça que le monde à l'extérieur essaie de prouver toutes sortes de choses, mais le plus qu'ils le font, le plus qu'ils prouvent Dieu. It takes more faith to believe there's no God than to believe there's no God after seeing all this beautiful nature. Ça prend beaucoup plus de foi de croire qu'il n'y a pas de Dieu que de croire qu'il y a un Dieu, car après tout ce qu'on a vu, la nature est tellement belle. That power behind all that wonderful nature we see. Le pouvoir derrière toute cette belle nature qu'on voit. That power behind the heavens that we see, the clouds and everything. That power behind it. Le pouvoir derrière tout ce qu'on voit au ciel, les nuages. And there's more we haven't even seen with our natural eyes yet. Et il y en a tellement plus qu'on n'a pas encore vu avec nos yeux. And there are more that we won't see in this lifetime. Il y a tellement plus qu'on ne verra jamais dans cette vie. But by the grace of God, we'll see in the next life. Mais par la grâce du Seigneur, on va voir dans la prochaine vie. Amen? Amen. According to that divine power, it says that God has given to you and me all things pertaining to life and godliness. That's good news, isn't it? Alors, la bonne nouvelle est que selon cette divine puissance, le Seigneur nous a donné tout ce qui nous est nécessaire pour vivre dans l'attachement à Dieu. That's good news, isn't it? C'est de la bonne nouvelle, n'est-ce pas? Amen. Kind of good news. That's good news, isn't it? Alors, c'est une très bonne nouvelle, n'est-ce pas? Come on now. Très, très bonne nouvelle. If I was speaking and someone came to say, hey, you all won the lottery, 50,000, you're gonna jump. This is more than 50,000 lottery. Alors, si je parlais, quelqu'un me disait, j'ai gagné 50 000 à la loterie, cette personne-là serait en train de sauter, mais ceci est plus que la loterie. Amen. So it's all about to you to be excited. Alors, il faut être excité. And it's okay to be excited about the things of God. C'est très correct d'être excité pour les choses de Dieu. Amen. Amen. When I was growing up, people didn't make such noise in church. Lorsque je grandissais, j'aurais jamais osé faire de tel bruit à l'église. Oh, but the more I get to know God, the more I can keep quiet about my excitement. Mais là, plus que je connais Dieu, plus que je ne peux rester tranquille avec mon excitation. And even that, the words that was translated as has given to us, has given, Alors, les mots nous a donné, que la façon qu'ils ont été traduits, is the Greek word that says Deuteromahi. alors ça veut dire Déo Mémé. Yes, that one. Deuteromahi. It means it's been given gratuitously. Alors, c'est donné de façon tellement gratuite. It's been given freely, incomprehensibly, freely, unmeritably, freely. Alors, c'est donné tellement gratuitement, sans mérite. So God has given us gratuitously all things. Dieu nous a donné de façon gratuite toutes choses. So you and I cannot take credit for the things He's given us. Alors, vous et moi, on ne peut prendre aucun mérite pour tout ce qu'il nous a donné. No, Non, it's free. c'est gratuit And that's good news. et c'est une bonne nouvelle. So why do we walk sometimes like we have a God who's sleeping and waiting for God to wake up so I can live? Alors pourquoi parfois on marche comme des gens qui ont un Dieu qui dort et on attend qu'il se réveille pour que je puisse vivre? The Bible says He never sleeps nor slumbers. La Bible dit il ne dort jamais, ne s'arrête jamais, Never. jamais. He's always got you right there, right there. He's got you in the palm of His hands. Tu es toujours en sa présence, dans sa main, dans la puissance de sa main. He's in you, He's with you, He's ahead of you, He's behind you. You're protected by the King of Kings. Il est en toi, avec tu es protégé toujours avec le roi des rois. But how do we access this thing? Mais comment est-ce qu'on y accède à It says ceci? again, through the knowledge of Him. Alors ça dit bien par la connaissance de lui. Knowledge. La connaissance. Knowing, having that intimacy with Him, not just knowing about, but knowing Him. Alors c'est savoir l'intimité, pas juste connaître, mais avoir cette intimité à propos de lui, avec lui. The more you know Him, the more you know, I can lean on this one. Le plus qu'on le connaît, le plus on se dit, je sais que je peux m'accrocher à lui. The first time I met Jonathan, La première fois que j'ai rencontré Jonathan, much as I knew he was the one, tant que je savais que c'était celui que j'allais marier, I wouldn't just kind of lean hoping he'll catch me. je ne serais jamais allée à côté de lui puis juste me laisser aller sur lui en espérant qu'il allait m'attraper. But the more I got to know him, Mais le plus j'ai appris à le connaître, like right now, I'm. It's so cute. It's like I'm about to fall, and I am falling. alors immédiatement, là, je suis en train de tomber, puis là, it's not coming together. Oh, sorry. So you have that intimacy with Sorry. Alors présentement, si je m'essaye, je me laisse aller et je vais tomber.
tomber, il va venir me chercher. And I do that sometimes at home. Sometimes you just go, it's like I'm falling, and you just come and catch me. It's just one of those things. Des fois, je fais ça à la maison, je vais dire, je suis en train de tomber, je me laisse aller et il va venir m'attraper. C'est une des choses qu'il He fait. wasn't sure I was going to do it in church. Il n'était pas certain que j'allais faire ça à l'église. But then I know we have that intimacy for me to know if I'm even joking that I'm falling, he will get up. Even when he's busy working, I'm like, I'm falling. He will jump up, almost dropping his laptop to come and catch me. Alors, je sais, on a cette intimité-là ensemble que si par hasard il travaille et je dis cette chose-là que je vais tomber, il va se lever, échapper son ordinateur et il va venir me chercher, il va venir m'attraper. Sandra tried it. Je l'ai essayé. Unfortunately, he didn't go. Ouch, il n'est pas venu me chercher. Because that relationship hasn't developed to that point. Notre relation n'est pas rendue là. All I'm saying is, I'm using that as an example with our relationship with God. Alors, tout ce que je dis, c'est que j'utilise ceci comme exemple avec notre relation avec Dieu. The more we know Him, Le plus qu'on le connaît, the more we know that, you know what, He's cool. le plus qu'on va He's a savoir. cool Father. On va savoir qu'il est juste correct, il est parfait, il est tellement bon. And there are times where we can walk, but we can just say, Dad, I don't want to walk. And he'll just, kind of support you. He's that cool. Et il y a des moments qu'on ne veut même pas marcher, qu'on va dire, tiens, papa, tiens-moi là. Il va nous tenir, il va nous aider, il est tellement cool, tellement And then bon. there are times you say, you know what, you gotta walk with this one. I'll be with you. Don't be afraid. Walk, I'm with you. Et puis il y a d'autres moments où il va dire, écoute, je comprends, mais marche, je suis avec toi, n'aie pas peur, je vais être avec toi. The more we know God, Le plus qu'on connaît Dieu, the more we are able to lean on Him completely. de plus en plus, on va s'appuyer sur lui complètement. Amen? Amen. In or out. À l'intérieur, à l'extérieur, Whether you're alone or you're with people. seul ou avec des gens. Whether you're going through peaceful times or you're going through storm. Que l'on traverse un bon moment ou que l'on traverse une tempête, We know that you can count on God. nous savons que nous pouvons nous fier sur And all Dieu. of this comes through our intimacy with Him. Et tout ceci vient de notre intimité avec lui. But a lot of Christians, what they do is, oh, when everything is going great, hallelujah, hallelujah. Mais beaucoup de chrétiens, quand tout va bien, alors alléluia à Dieu, And then they forget. mais là ils oublient. And then they keep thinking that, oh, it's my own doing, I'm doing so well. Et là ils oublient, là, ils disent, ah ben moi ça va tellement bien, c'est moi qui va bien. They don't even spend time to talk to God, Là ils passent pas de temps, peu de temps pour parler avec Dieu. even though God is with them all the time. Peu importe, même si Dieu est toujours avec eux à ce moment-là. And then when trouble hits, Et là quand les problèmes arrivent, oh God, please help me. et là c'est Dieu, s'il vous plaît, aide-moi. Yeah, He's there. Oui, il est là, He'll help you. il va t'aider. But you see, by even coming at that last minute, you're not even trusting that He'll help you. Mais voyez-vous, même en venant à cette dernière minute, on ne fait pas confiance qu'il va nous aider. So instead of asking Him in faith, you're asking Him in a lot of doubt. Alors au lieu de demander par la foi, on demande par le doute. And so when the answers don't come, we say, well, God doesn't care about me. Et à ce moment-là, les réponses ne viennent pas et là on se dit, ben, Dieu ne s'occupe pas de moi. God cares about you. Oui, Dieu se préoccupe de toi. Even when the answers are not coming as fast as you wanted, He cares about you. Même quand les réponses ne viennent pas aussi vite qu'on les voudrait, il s'occupe de nous. But when you're feeling that God doesn't care about you, Mais quand on pense que Dieu ne se préoccupe pas de nous, it's because you're not growing in your relationship with Him. c'est parce qu'on ne grandit pas dans cette relation avec Dieu. You're not taking the time to get to know Him. Bon, c'est parce qu'on prend peut-être pas, on prend pas le temps d'apprendre à le connaître. Amen? Amen. I tell you, the more you get to know this God, the more you realize this is a beautiful thing. Why will anyone say no to this relationship? Alors sachez que le plus qu'on apprend à le connaître, on réalise que c'est tellement de belles relations. Pourquoi est-ce qu'il y en aurait qui diraient non à cette relation? Life in general is hard enough. La vie en général est très difficile, But come on, with God on your side, mais avec Dieu sur notre côté, He doesn't say that there will be hardship. il ne dit pas qu'il n'y aura pas de problème, But He says, I will be with you. mais il dit je vais être avec toi. When you go through the fire, I will be with you. Quand tu traverses les feux, j'y The serai. fire will not burn you. Le feu ne te brûlera pas. He didn't say you won't feel the heat. Il n'a pas dit tu ne sentiras pas la chaleur. Sometimes you feel the heat and you think you're burning. Parfois, tu vas la ressentir cette chaleur et tu crois que tu es en train de brûler. But remember, He said it will not burn you. Mais souvenez-vous, il a dit cela ne vous brûlera jamais. So your relationship with Him gives you the confidence to believe that I'm feeling this heat so much, but I will not burn to dust through this. Alors cette relation établie avec Dieu nous permet de dire oui, je ressens la chaleur, mais je ne brûlerai pas. This challenge is so heavy
Ce défi est tellement grand, It feels like it's going to lourd. crush me, On dirait que je vais m'écraser sous le poids, but I will not be crushed mais je ne serai jamais écrasée, because He's with me. car il est avec moi. Amen? Amen. It says when you go through the deep waters, you will not drown. Ça dit, quand vous allez traverser les eaux creuses, tu ne seras pas noyé. Going through deep waters means you feel it up. Alors, traverser des eaux creuses, ça veut dire qu'on oui, on va le ressentir, ça va étouffer. And sometimes life throws all sorts of things at you. It feels like you're drowning. Et parfois, la vie nous envoie toutes sortes de choses, on a l'impression qu'on est en train de se noyer. He says, don't worry, you will not drown. Et il dit, ne t'inquiète pas, tu ne te Why? noieras Because He jamais. is with you. Pourquoi? Parce qu'il est avec toi. God has given us all things Dieu nous a donné toutes choses pertaining to life and godliness. pour la vie et la justice. Not just godliness. Pas juste la droiture, la Sometimes people say, justice. oh, it's when we get to heaven He's talking about. Alors, il y en a qui disent, c'est juste lorsqu'on va être au paradis. He didn't say, we'll give you. Il n'a pas dit, je vais te He's donner. saying what He's already given us that we can use here. Il parle de ce qu'il nous a déjà donné qu'on peut utiliser ici. Yes, there are more things that we won't see yet. Oui, il y a beaucoup d'autres choses qu'on ne verra pas encore. Because the Bible says, no eyes have seen, no ears have heard what that which the Lord has in stock for those that love Him. Parce que la Bible dit, les yeux n'ont pas vu, les oreilles n'ont pas entendu ce que Dieu a de préparé pour eux. Amen? Amen. The things that God has in stock for us Les choses que Dieu a prêtes pour nous is incredible. sont incroyables. It cannot be described. On ne peut le décrire. You got to live it, you got to see it to know it. On doit le vivre, on doit le voir pour le connaître. Even here on earth, Même ici sur Terre. as we get to know Him, we're able to live in a way that is indescribable. Lorsqu'on apprend à le connaître, on peut vivre d'une façon qu'on ne peut décrire. In spite of everything that may be going on around us. Peu importe ce qui se passe autour de nous, How much more when we get to heaven? alors combien plus lorsqu'on va être au ciel. It's going to be awesome. Ça va être incroyable. How we even begin to describe it? I don't know. There are different little descriptions here and there, but it doesn't even begin to give you a picture of what really is to expect. J'arrive même pas à le décrire. Oui, il y a des petites choses qui sont dites ici et là, mais ça donne pas une image juste de ce qu'on va s'attendre. On peut s'attendre. God has given. Dieu a donné. We are in God. Nous sommes en Dieu. He is in us. Il est en nous. You see, the reason sometimes we struggle Voyez-vous, parfois, les raisons pourquoi on a des problèmes, is because instead of being in Him, parce que des fois, au lieu d'être en lui, instead of accepting that indeed we are now in Christ, et d'accepter que nous, en fait, nous sommes en Christ, we still choose to live for ourselves. on continue de vivre pour nous-mêmes. It's about what I want. C'est à propos de ce que It's je about what veux, I feel. c'est à propos de ce que je It's about what ressens, I think. c'est à propos de ce que je pense. Not about what God wants or what He thinks or what He has to offer. Ce n'est pas à propos de Dieu, à propos de ce qu'il a à offrir, ce qu'il pense. And someone says, well, so you want me to forget all my rights and Et quelqu'un peut dire, ben, tu veux que j'oublie tous mes droits? But you see, that's what I keep saying. The more you know Him, the more you realize that when you give up all that for Him, you don't lose. Voyez-vous, c'est pour ça que je répète toujours, quand vous connaissez Dieu et que vous abandonnez tout ça pour lui, vous ne perdez pas. He wants the best for you. Il veut tout ce qui est mieux pour vous. You wouldn't give God, for example, let's say a 2000 car and expect that He will give you a 74 car. Par exemple, on ne peut pas s'attendre à donner une voiture de 2000 $ et que Dieu... 2000 year car. The year 2000 car. OK. Que Dieu on lui remet une voiture qui a 2000 ans et qui... Sorry. A car made in the year 2000. OK. Une voiture, merci. Une voiture qui fait en l'an 2000 et que... And then you replace it like maybe 70s car. Et qu'il va nous le remplacer avec une voiture des années 70. You give him that kind of old car, He'll give you a newer one. Alors, si on lui donne cette voiture-là, il va nous en donner une meilleure. If you give him your bicycle, it's not going to give you, tell you just to walk. Alors, si on lui donne notre bicyclette, il ne nous dira certainement pas juste de marcher. And yes, sometimes there's a process. Oui, parfois, il y a tout un processus. But God always has something better for us. Mais Dieu a toujours quelque chose de meilleur pour nous tous. You see, what you have to remember is that the old thing that you're offering to Him anyway, Alors, rappelez-vous que la vieille chose que vous allez lui offrir, He gave it to you. il vous l'a donné. Amen? The life you have already before you get to know God, He gave it to you in the first La place. vie que vous aviez avant que vous connaissiez Dieu, il vous a donné cette vie. So then you think, well, if I offer Him a life, hello, He gave you that life. Alors, pourquoi s'arrêter de penser, si je lui donne ma vie, mais non, réveillez-vous, il vous a donné cette And you vie. see, that life, the way, because of sin, because of Adam and Eve, because of all that happened, is not worthy to be close to Him.
Alors, à cause de cette vie-là, avec le péché, Adam et Ève et tout ça, it's not worthy. Yes, to be close to Him. That life is not good enough. To be Cette close vie to Him. n'était pas assez bonne pour qu'on soit près de Dieu. So I'm wiping the slate clean. Alors, on nettoie tout ça I'm giving you a new life. et je te remets une nouvelle vie. That gives you full access to all that God is. Ça te donne la plénitude de ce que Dieu est. And you say, well, let me think. Et là, on s'arrête et on dit, ben, laisse-moi réfléchir. Yeah, a lot of people are thinking. Oui, il y a beaucoup de gens qui So a lot of réfléchissent. people are not accepting the gospel of Christ. Il y a beaucoup de gens qui refusent And a la bonne nouvelle lot of d'évangile. Christians are just playing the role of a Christian. Il y a beaucoup de chrétiens qui font juste jouer le rôle de They chrétien. like the religion of Christianity Ils aiment la religion du christianisme rather than the truth of being in a relationship with an everlasting, ever-loving God. au lieu d'être dans la richesse de cette relation d'un Dieu tout-puissant qui aime une vraie relation. He's given us all things. Il nous a tout donné. And the way we tap into those all things Et la façon qu'on arrive à accéder à toutes ces choses qu'il nous a données, is through Christ. c'est à travers le Christ. Through Christ. À travers le Christ. So if we're not looking through Christ and we're looking in other places, we're looking in our own effort, and when we struggle, we cannot blame God and say, God, why are you making this, and why are you that? Alors si on ne regarde pas à travers le Christ et on regarde partout ailleurs, on ne peut pas blâmer Dieu et dire pourquoi Dieu tu me donnes autant de problèmes? Pourquoi tu ne fais pas ceci? In verse 4, Dans le verset 4, it says, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. alors 4, c'est ainsi qu'il nous a accordé les biens si précieux et si importants qu'il avait promis, afin qu'en les recevant, vous puissiez échapper aux désirs destructeurs qui règnent dans le monde et participer à la nature divine. Amen. Amen. We have been given, I like the description, it's exceedingly great and precious promises. Alors j'aime la façon que ça dit, de façon excessive, les grandes promesses. It exceeds our imagination. C'est plus grand que notre imagination. It exceeds our understanding. C'est plus grand que notre compréhension. Amen. Amen. These are they're promises freely given to us. Ceci, ce sont des promesses gratuites à nous tous. The life when God advises us do this, do that, or trying to tell you how to do so, it's not to win His love. Alors les choses où Dieu dit fais ci ou fais ça, c'est pas pour gagner son It is to amour. help you enjoy this life with less challenges. C'est pour nous aider tous à aimer cette vie sans conflit. It is for you, C'est pour nous, not for Him, c'est pas pour lui. because He has already qualified you Car il nous a déjà qualifiés through the blood of à Christ. travers le sang de Jésus. And He says, you know what, this world is evil. Mais là, il dit, écoute, ce monde est très malin. Oh, a lot will come against you. Il y a beaucoup de choses qui vont venir à toi. But if you live your life this way and that way, it'll be easier for you. Mais si tu vis ta vie de cette façon-ci ou celle-ci, ça va être beaucoup plus facile pour toi. God doesn't ask of us much. Dieu ne demande pas grand-chose de nous. He doesn't ask of us. Il ne demande pas de He nous. gives us. Il nous And when donne. He gives, He expects you to use it. Mais lorsqu'il donne, il s'attend à ce qu'on l'utilise. Amen? Amen. He doesn't give you for you to put it under the bed. Il ne te le remet pas pour que tu puisses ensuite le mettre sous le lit. So you have a choice Alors oui, tu as un to choix. take it and use it, Tu peux le prendre, t'en servir, or not take it and be miserable. et ne pas le prendre, ou ne pas le prendre et être misérable. And always remember, it's not just about this life, it's about this life and beyond. Et toujours se souvenir que ce n'est pas à propos seulement de cette vie, mais celle-ci et l'autre. Amen? Amen. Exceedingly great and precious promises. Alors, we're back to Just 4. Ainsi qu'il nous a accordé si précieux et si important les promesses qu'il nous a promis. That through these you may be partakers Qu'à travers ceci, nous pouvons recevoir of the divine nature. la nature divine. The nature of God. La nature divine de Dieu. He's called us to take part in the nature of God. Il nous a appelés à prendre Amen. de la That's nature exciting. divine de Dieu. He's not God there saying, look at you there. Il ne dit pas, regarde, moi je suis ici et toi tu es là. Take part in my nature, God is saying to you. Participe à la nature divine que je suis, c'est ça And que He's Dieu given it dit. to you. He lives in you. Il nous l'a remis, il vit en nous. You don't have to go on a pilgrimage to find Him. On n'a pas besoin d'aller sur un pilgrimage. Pilgrimage? I don't know. Pèlerinage. Pèlerinage. That word. Un pèlerinage. On commence à marcher des milles et des milles. Alors, merci You, pour être avec you don't need to go on that to find Him. Alors, on n'a pas besoin de faire ça He pour le has come to retrouver. you. Il est venu à nous. Amen? Amen. He has given you freely. Il
Il nous a donné tous gratuitement. to take part in His divine nature. À participer à sa nature divine. That's why it's sad when Christians are saying, well, so can I sin? Why not? Can't I sin? Well, it's my nature. He didn't say I'm inviting you to your old nature. He said I'm inviting you to His divine nature. Alors c'est pour ça que c'est triste quand les gens nous spectent et disent ah ben ça c'est notre ancienne nature. Non, c'est pas ça qu'on est appelé, mais à sa nature divine. So it's not something we can do on our own. C'est pas quelque chose qu'on peut faire de It's by nous-mêmes. taking part of Him, C'est en participant avec lui, knowing Him, en le connaissant, allowing Him en le permettant to just be God in our lives. d'être Dieu dans nos vies. And He says we have escaped the corruption that is in the world through lust. Et ça dit, nous avons échappé au désir destructeur qui règne dans le monde. Par When our minds are tempted, when this is done and all those fleshy things are pulling us, it's because we give in to the lust. Alors, quand on est tiraillé de chaque côté avec la chair humaine, c'est parce que nous, on accepte ces désirs. Whether it's lust for power, lust for anger, lust for fleshly desires, all those things are the things that keep people in bondage. Alors que ce soit un désir de pouvoir, un désir sorry, you mentioned freedom, pouvoir, toutes ces choses-là, les désirs qui nous attirent de ce monde, c'est ça qui nous garde emprisonnés. He says we have escaped those things. Mais ça dit, nous avons échappé à toutes ces And choses. He took us out of those Il things. nous a sortis de ces choses. So why do we fight and defend going back there? Alors pourquoi est-ce qu'on continue à se battre pour retourner là-bas? Amen? Let's live a life that accepts those gifts and want to know more about it and explore. Alors vivons une vie qui accepte tous les cadeaux, voulant connaître de plus en plus et aller plus loin avec lui. So if we stumble along the line, Alors si on tombe en route, it's not because we think, well, we couldn't help it. Well, we stumbled, we learn from it and we continue. It's a stumble. We learn from it and we continue rather than, well, I have a right to because I'm only human. alors si on tombe en route, c'est pas de faire des excuses et de dire ah oui j'ai le droit, ça fait partie de ma nature. Non, on apprend de ces choses-là et on continue, on avance. Let's not defend the old nature. On ne défend plus l'ancienne nature. Amen. Let us crave, let us desire that free gift, the nature of God. He's called us to be partakers. You know, partakers like partakers. You know, take part in His nature. That's wonderful. Alors il faut participer à ces bonnes choses. La nouvelle nature divine, il faut y participer, puis être uni à lui, participer avec lui. That's a wonderful invitation. C'est une merveilleuse invitation. If someone high in society were to, if Celine Dion were to come and invite you for dinner, because I know she loves Celine Dion. Alors, si Céline Dion venait et invitait Tina à souper, parce qu'on sait que Tina aime Céline You're Dion, gonna be excited, tu serais excitée. even if it means that, even if it's a long table and you're gonna be at the back and she might not even get to shake your hand. You'd be excited she invited you to her home. Alors même si c'était une immense table qui Tina se retrouve au bout, elle serait excitée qu'elle a été invitée à cette table. I don't know who you admire, but if the person you admire, whether on TV or whatever, invites you to their home, you're gonna be excited, right? Alors je ne sais pas qui vous admirez, mais si cette personne-là que vous admirez vous invite, vous seriez excité, n'est-ce pas? How much more the King of Kings, Alors comme n'est plus le roi des the rois, one who created you, celui qui vous a créé, the one who created Celine Dion, celui qui a créé Céline Dion, the one who created whoever your star or your most admirable person is. celui qui a créé celui que vous aimez tant, ce star que vous aimez tant, And He's not calling you to sit at the back. et il ne vous appelle pas à être assis en arrière, He says to partake, mais il dit participer, to be partners. d'être un partenaire. Partakers of what? His divine nature, not of His crumbs. His divine nature. I don't know whether you're getting it. His divine nature. Participer à sa nature divine, pas des miettes. Je ne sais pas si vous comprenez, mais c'est participer à sa divine nature. Amen. We should start getting excited about knowing more of this God. On devrait commencer à être excité de connaître de plus en plus notre We Dieu. should start getting excited about the power He has already given us. On devrait être excité à cause du pouvoir qu'il nous a déjà remis. The more we know about it, Le plus on connaît ceci, the more we can walk confidently. le plus on va marcher avec confiance. The more, the less those fears and those other things that pull us have grip on us. Le moins toutes ces peurs, toutes ces choses vont nous accrocher, vont nous The health aider. challenges, the mental challenges, all those things will begin to lose its hold when you begin to know the power that is at work in you. Alors tout ce qui nous tire, les maladies, les chicanes, tout ce qui attire notre pensée, quand on connaît la puissance en nous, là on est attiré vers Dieu. And because we didn't merit it, Mais parce qu'on n'a aucun mérite pour tout ceci, we can say, oh, well,
this past 3 days, I haven't really prayed enough, so I think I've lost it. Alors, on peut pas à ce moment-là dire, ah, parce que j'ai pas prié ces derniers jours, ben, je pense que j'ai tout perdu. No! Non. You didn't get it because you prayed 10,000 years. Tu ne l'as pas reçu parce que tu as prié 10 000 années. Much as prayer is good. Oui, en fait, la prière, c'est Much très as bon. reading your Bible is good. Lire la Bible, c'est très Much as bon. going to church is good. Aller à l'église, c'est très bon. That's not how, yes, for some people they came to church and then they heard the good news, so that's different, but that's not how you got it. It's just a means. Church was just a means God used to give His message to you. Alors oui, il y en a qui sont allés à l'église et là, ils ont reçu, mais c'est juste un moyen. C'est pas comme ça qu'on le reçoit. It's not because it was so good to be in church every Sunday. C'est pas parce que tu es si bon d'être à l'église à tous les dimanches. It's not because I'm committed to coming to Manwaki that I have what I have. C'est pas parce que je viens ici à tous les dimanches que j'ai ce que j'ai. I'm able to commit to Manwaki already because of what He's put in me. Oui, je m'engage envers Maniwaki à cause de ce que j'ai à l'intérieur de moi, ce qu'il m'a déjà donné. I'm able to do the things I do because of what He has already given me, not because it's not the other way around. Je peux faire les choses que je dois faire à cause de ce qu'il m'a donné. Ce n'est pas de l'autre façon que ça fonctionne. You love God because He loved you first, Vous aimez Dieu parce qu'il vous a aimé en premier. before you even knew Him. Même avant que vous connaissiez. Amen? Amen. So let's not worry about the fear of, okay, so I think I'm this, I'm that. No, let's just focus on desiring God. Alors n'ayons pas peur. Regardons juste à désirer Dieu. And I promise you, Et je vous promets, the more you get to know you, le plus vous allez le the more connaître, you fall in love with Him over and over again. le plus vous allez tomber en amour avec lui, de nouveau à chaque fois. That becomes natural for you to want to please Him. Et cela devient naturel de vouloir lui plaire. When you're in love with someone, you want to do what they like, you want to do this, you want to please them, just because you love them. Quand tu es en amour avec quelqu'un, tu veux faire les choses juste pour lui plaire, parce que tu l'aimes. So our relationship becomes more of pleasure, pleasing each other. He's pleased us, He works through us, He loves us, and we just love Him back. Alors la relation devient juste de se plaire l'un et l'autre. Il est déjà en train de nous plaire, il nous donne tout, et nous on retourne le tout. Amen? Amen. So let's just take a moment. Alors prenons un moment. Each of you know where you're at. Chacun de vous, vous savez où vous êtes. You tell God Dites à Dieu what you want to tell Him, ce que vous voulez lui dire, based on what you've heard. basé sur ce que vous venez d'entendre. Father God, we surrender all. À l'Éternel, on donne tout entre tes mains. The part of our old nature that keeps creeping back, we surrender to you. La partie de l'ancienne nature qui avait peu de repères, nous te le remettons. And Father God, we're coming to get to know you more and more each day, Mon Père, on s'engage à te connaître de plus en plus chaque jour, so that we'll be able to see the multiplication of your grace and peace. pour que nous puissions voir la multiplication de ta grâce et ta paix. We desire, Lord, your divine nature. Nous désirons ta nature divine. We desire to renew our minds to be able to accept that which you have given us. Nous désirons le renouvellement de la pensée pour tout ce que tu nous as donné. That we will walk in your love. Que nous puissions marcher dans ton That amour. we will speak of your love. Que nous puissions parler de ton That we amour. will hear of your love. Que nous puissions entendre ton That we will amour. breathe your love. Respirer ton amour. That we will touch your love. Que nous puissions toucher. And touch people with your love. Et toucher les gens avec ton amour. We thank you, Lord. Nous te remercions, Seigneur. That just as we are, Que comme nous sommes, you chose us. tu nous as choisis. You loved us. Tu nous as aimés. You cleansed us. Tu nous as And you lavés. lifted us from the miry clay Et tu nous as élevés de cette boue and lifted us higher et levés très haut. on a pedestal that only you, Lord, can put us. Sur un piédestal que seulement toi, Seigneur, a pu nous mettre. Lord, in our knowledge of you, may we be humble. Seigneur, à la connaissance de toi, que nous puissions être humbles. May we be humbled each day, even as we get to know how great you are. Que nous puissions être humbles à la connaissance de qui tu es, qui grandit de plus en plus chaque jour. May our confidence in you grow. Que notre confiance en toi grandisse. May there be more of you in us and less of us. Qu'il y ait de plus en plus de toi en nous et moins de nous. Thank you, Lord, for each person here. Merci, Seigneur, pour chaque personne ici. Thank you for every level of which every person is at the moment. Merci, Seigneur, pour chaque niveau où chacun se retrouve. And thank you, Lord, that you lifted all of us up into yourself daily, into your knowledge daily. Et merci, Seigneur, que chaque jour tu nous élèves dans la connaissance de toi. I thank you for the wonderful plans you have for us, individually and collectively. Merci, Seigneur, pour tous les plans merveilleux que tu as pour nous tous, individuellement et comme un groupe. And I pray, Father God, Et je prie, Seigneur, that you will continue to teach us, que tu continues à nous apprendre, à nous enseigner, that we will have the ear to hear your teaching,
Que nous ayons l'oreille d'entendre ton enseignement. Who have the humility, being humble enough to accept your teaching, even when it doesn't feel good. Que nous ayons cette humilité pour accepter ton enseignement malgré que ça nous fasse pas du bien. So we can give you all the glory. Que nous puissions, parmi ceci, te donner toute la gloire. And God's wonderful children say, Les enfants merveilleux de Dieu disent Amen. Amen. Praise God. Praise God.